Seubeutôi jih bak Nabi kaya nyan kon keuleubihan. Nyang keujeuet hana meusidroe Nabi nyang kaya nyang geumita. Kaya na, na padub droe, neusimak. Nabi Sulaiman kaya. Pane? Warisan bak Nabi Daud. Nabi Daud kaya. Pane? Warisan bak ayah geuh lom. Soe lom nyang kaya? Nabi Ibrahim. Pane? Kon ka geumita. Warisan lom. Berarti ureuëng nyan kaya-kaya kon atan karat pemberian Allah dengan warisan. Nabi Ayub kaya, dubna kaya. Keubon payah jaga 500 droe karyawan. Binatang-binatang ternak payah jaga 500 droe hamba sahaya. Kaméng, keubiri, unta meuribée boh, kaya. Nabi Ibrahim mi urusan kaméng payah jaga lé 12.000 boh asèe. Nyan kaméng Nabi Ibrahim. Peukira keuh 12.000 boh asèe jaga kaméng, padub boh kaméng? Ha mungken 12.000 keuh, ha mungken saboh asèe saboh kaméng. Saboh asèe pasti 10 boh kaméng paleng kureueng. Nyang jeuet keu luar biasa lom bak takue asèe geupeusok meuh, kalau takue meuh. Man 12.000 boh asèe, meunyoe simanyam-simanyam, 12 manyam, 12.000 manyam meuh. Man meunyoe 12.000 manyam meuh, tameukawen ngon ureuëng krueng yong, hanté ureuëng inong. Nyan dubnan meuh bak takue asèe Nabi Ibrahim. Itanyong lé ureuëng barô jih bak Nabi Ibrahim, "Wahai Rasulullah, pakon jak pasang meuh bak takue asèe?" Geujaweueb, "Emas hiasan dunia nyang hina, hana patôt meunyoe kon tapeulop bak takue nyang hina, geuculok lah bak asèe." Geutanyoe bak takue teulat. Tapi hana masalah mak, umat Muhammad beda ngon syariat Nabi Ibrahim. Umat Muhammad geubi idhin sôk, keu soe? Keu ureuëng inong. Ureuëng agam haram. Meunan lagée ureuëng agam maté sôk-sôk taloe takue meuh, ata Nabi Ibrahim hana habéh maté. Peugah peue mi, Nabi Ibrahim kaya, ijaga kaméng mantong lé 12.000 boh asèe. Tapi mi kekayaannya tidak sampai terikat hatinya dengan harta. Buktinya, watée geuuji lé malaikat, bak saboh uroe troh malaikat Jibril geujak uji. Karena mi malaikat jeuet geurubah beuntuk dalam segala macam beuntuk. Bak saboh uroe geupeuhi droe geuh keu ureuëng keumadée, habéh tinggai watée nyan. Karena malaikat mi nyang han jeuet geupeuhi keu hi bui ngon asèe, nyan teugai. Beda ngon Iblih. Jin, setan, Iblih bisa berubah bentuk dalam segala macam bentuk kecuali lam bentuk nabi ngon malaikat. Nyan kelemahan Iblih. Jin han jeuet peuhi droe keu nabi, setan han jeuet peuhi droe keu nabi. Nyang keujeuet teukeudi meurumpok lam lumpo ngon nabi, nyan meunyoe hi nabi asli kon jin. Tapi meunyoe meulumpo ngon nabi, seuruban ubé raya, bajée putéh, meujanggot, hi sulé, meuseue. Nyan setan. Karena setan nyang han jeuet nyang keudua kri nyan, nyang laén dumpeue jeuet mi. Ipeuhi keu ié jeuet, keu makhluk maté, makhluk udeb jeuet, keu batée, keu kayée jeuet, keu ureuëng tuha, keu aneuk dara jeuet. Keukeuna jameun-jameun mi tajak bak-bak teumpat angker poh-poh 3 malam, ka deuh aneuk dara tari muwot-wot. Nyan jin, hi aneuk dara. Kecuali kota-kota rayeuk, poh 3 malam na aneuk dara muwot-wot hana empat empung. Nyan aneuk dara, hi jin. Bukai lé. Ka geupeurubah droe geuh keu ureuëng madée. Di ateueh Nabi Ibrahim, nyoe taneuk peugah bahwa Nabi dak kaya-kaya hana cinta keu harta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piôh Teungku. Geuh. Tutoe kaméng ya Ibrahim. Ata Allah. Nyan teugeujaweueb ngon babah ata Allah trok bak até. Teuh laén teukheun-kheun ata Allah. Bak babah. Kiban Teungku blang kali. Ha, ata Allah. Dakeuh hana boh. Kiban raseuki bak toko. Nah, bacut meukreh-kreh ata Allah. Ya Allah hantom bagi. Pajan baru geupulang keu Allah, oh tutong. Ya Allah, na daya upaya lé lôn, ya Allah, lôn pulang bak droeneuh mandum, abée. Abée keudée geujok keupeue. Tapi Nabi Ibrahim watée geukheun ata Allah, trok bak até geuh. Sampai geukheun, meunyoe ata Allah tabi saboh. Oh, saboh. Taci meugeukheun lhée goe troh, saboh bagi cok gata. Lhée goe troh, malée bagi cok gata. Geuteh zikir sigoe. Saboh qada Rabbuna Rabbul malaikati war ruh. Hai syedara meutuwah, ka tameudzikir sigoe, saboh bagi cok gata. Meuseu kaméng, 200 ribèe, 100 ribèe ka geujok. Nyan tiga dikir. Hai sidang tuha hai, tatem kheun tiga tu, saboh bagi tu, cok. Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Hai sidang tuha hai, tanggong that tinggai. Takheun tiga tu, cok sia-sia saja. Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. 300 zikir, 300 ribèe kaméng lewat. Geutanyoe tiep ureueng geumadé jak lakèe seudeukah, kon zikir tayue. Ka bacut lagu geutanyoe. Bayu geumadé pih ata ka leupah geujak. Lagu lah sikrék, lagu droe nyan. Banyak penduduk di mana-mana, masing-masing bawa dirinya, kekayaan dan kejayaan, memang itu sudah nasibnya. Begitulah kehidupan si miskin dan si kaya. Si miskin dan si kaya sungguh berbeda keadaannya. Teuka bacut, sambung, boh tu. Sang kena. Nyan di ureueng geumadé, hék ka pasti seudeukah lôn tée. Paleng dak geujok, wa baya. Nyoe tuah ayah-ayah lôn tuan muliakan. Nabi Ibrahim lhèe krek zikir abéh kaméng. Dudoe malaikat meutaho geutreuk. Bit Ibrahim nyoe cocok Khalilullah. Tapi geuperkenalkan diri, Ibrahim, meunyoe meunan kenalkan, my name is Jibril. Hai malaikat kan jeuet cit bahasa Inggris. Beutôi han jeuet bahasa Inggris, coyak tuléh baca bak Inggris. Beutôi bak ayat nyan payah teupeubeu. Ibrahim, lôn Jibril. Hah? Jibril? Beukiban nyoe? Cok. Hai lôn malaikat, Ibrahim, keupeue lôn kaméng, han teumé koh naleueng lôn. Ka talakée cok. Hei taba-taba teuh. Nabi pantang sekali menarik kembali apa yang telah diberikan. Ka talakée cok, sedekahkan kepada fakir miskin, anak yatim dan janda-janda. Han mungken tajak puwoe kaméng keudeh u langét, hana nampak peugah. Bit geujok mi hana geulakée pulang, mi tanyoe, oh, pai that-that na jadi. Nyan ban Nabi adak kaya tidak terikat hati dengan har. Nyoe meutuah, Nabi na kaya, tetapi kekayaan nyang na bak Nabi kon untuk bermewah-mewah, beliau hanya menggunakan harta untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hana le nyang kaya, sép le Nabi gasien-gasien. Dalam 124 ribèe droe nyan, hanya padub droe sagai nyang kaya, laén le gasien, menunjukkan bahwa miskin di sisi Allah lebih baik kalau dia bertakwa. Karena asai kaya biasa, sikaleue maksiet biasa jih. Kon mandum. Bèk tapeugah yue, aneuk muda, gohlom CM keukayaan, barô 100 ribèe, boh paket lam HP, download keu macam-macam. Peue lam bak YouTube, tacok, agim, teuh, game. Ka TikTok. Hana teupeue-teupeue apa ini lagèe nyoe.